mau'izatul hasanah Fadilatul Habib As-Sayyid Al-Fadil Ad-Da'i Ilallah Abdullah bin Abdurrahman Al-Mukhdar min Hadramaut sakin Pasuruan. Wa sayutarjim akhina Al-Ustadz Umar bin Hussein As-Saggaf. Selanjutnya kita akan mendengarkan tausiah daripada guru kita Ad-Da'i Ilallah Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Mukhdar dari negeri Hadramaut, dan akan diterjemahkan oleh guru kita Al-Ustadz Al-Habib Umar bin Hussein As-Saggaf dari Solo. Dan diharapkan tolong seperti biasa tidak ada yang berbicara, dengarkan, minta kepada Allah apa yang disampaikan guru-guru kita menjadi cahaya bagi kita, menjadi pegangan bagi kita, terutama untuk beribadah mendekatkan diri kepada Allah, untuk membentuk keluarga yang mulia, dan kita menjadi bagian daripada kaum sholihin. Amin ya rabbal. Sekali lagi, tidak ada yang rame, anak-anak dikasih tahu, yang orang tua tolong kita jadikan majelis ini benar-benar majelis yang penuh dengan hikmah, majelis yang penuh dengan kebaikan dan keberkahan. Kepada beliau, falyatafaddal mathuban mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Beliau Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Mukhdar menyatakan bahawa sungguhnya segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, yang dengan nikmat Allah Subhanahu wa taala segala hal yang baik akan menjadi sempurna. Wa bi taufiqihi subhanahu wa taala yattabi adat sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan dengan taufik dari Allah Subhanahu wa taala seseorang dapat mengikuti Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فإذا استقام العبد على تقوى الله وتعلق قلبه بحبيب الله ومصطفاه محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم فإنه يكون wa ta'ala istiqamah di dalam ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa taala, dan hatinya terkait dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka orang yang semacam ini adalah menjadi tempat pandangan Allah Subhanahu wa taala hatinya. وقد قال صلى الله عليه وآله وسلم ما اجتمع قوم يذكرون الله ابتغاء مرضات الله إلا ناداهم مناد من السماء أن قوموا مغفورا لكم قد بدل الله سيئاتكم إلى حسنات فالله يجعلنا وإياكم من أولئك القوم الذين يجتمعون ابتغاء مرضات الله. Dalam suatu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila suatu kaum berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, kumpul dalam keadaan mengharap ridha-Nya Allah Subhanahu wa taala, maka yang semacam ini akan ada seruan dari langit yang mengatakan hendaknya kalian berdiri dari majlis tersebut dalam keadaan diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita termasuk di dalam kelompok tersebut. Amin Allahumma. ولا شك أن هذه الجمعات محل تعرض لنفحات الله سبحانه وتعالى، ولا شك أن كل اجتماع للمسلمين لا يخلو عن ولي من أولياء الله. Dan tidaklah apa yang kita lakukan pada saat ini kecuali kita mengharap daripada karunia Allah Subhanahu wa taala, dan tidaklah ada kelompok sebanyak ini kecuali ada di antara kita orang-orang kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala. وقد أمرنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم بالتعرض لنفحات الله فقال ألا إن لله في أيام دهركم لنفحات ألا فتعرضوا لها. Dan Nabi SAW menganjurkan kepada kita untuk kita menghadang daripada karunia-karunia Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana sabda Nabi SAW,
ketahuilah bahwa sesungguhnya di hari-hari masa-masa kalian terdapat karunia-karunia Allah subhanahu wa ta'ala karunia tersebut. وهذه الأيام المقبلة علينا من الليالي والأيام التي فيها النفحات والبركات خصوصا ليلة النصف من شعبان. Dan sesungguhnya hari-hari yang akan datang ini adalah hari-hari di mana Allah subhanahu wa ta'ala akan memberikan banyak karunia dari Allah subhanahu wa ta'ala. Di antaranya adalah malam nisfu Sya'ban. وقد ورد عنه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أن في ليلة النصف من شعبان تنسخ الآجال، أي أن من كان موته في ذلك العام ينسخ من شهر شعبان من ليلة النصف من شعبان. Dan sesungguhnya di malam tersebut, yaitu di malam nisfu Sya'ban, Allah subhanahu wa ta'ala akan hapuskan kematian ajal seseorang di saat itu. Maka ikhwan rahimakumullah, siapa yang menghadang daripada karunia Allah subhanahu wa ta'ala di malam nisfu Sya'ban, maka akan dihapuskan daripada kematian di tahun tersebut. فليلة النصف من شعبان أفضل الليالي بعد ليلة القدر، وهي ليلة معينة خلاف ليلة القدر فإنها ليلة مبهمة في جميع الشهر، فينبغي للمؤمن أن يعتني بتلك الليلة. Sesungguhnya malam nisfu Sya'ban adalah malam yang paling utama setelah malam Lailatul Qadar. Dan sesungguhnya malam Lailatul Qadar ini tidak diketahui di malam-malam Ramadan. Disitulah ada malam Lailatul Qadar. Tetapi berbeda dengan malam nisfu Sya'ban yang sudah tertentu waktunya, yaitu pada malam 15 daripada bulan Sya'ban. وهي من الليالي التي من أحياها وجبت له الجنة. Dan itu termasuk daripada orang-orang yang termasuk malam-malam yang mana malam tersebut disebutkan siapa yang menghidupkan malam tersebut dengan ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala, maka orang tersebut wajib untuk mendapatkan surga Allah. وهي من الليالي التي لا ترد فيهن دعوة كما أخبر بذلك النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Dan malam nisfu Sya'ban termasuk daripada malam yang tidak akan tertolak doa seseorang yang dia minta kepada Allah subhanahu wa ta'ala, sebagaimana disebutkan di dalam riwayat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sya'ban syahrus salati ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, fayanbaghi li kulli mu'min an yukthira min as-salati ala Nabi Muhammad زيادة على بقية الأيام لقوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم Sya'ban syahri. Sya'ban adalah bulan daripada kita bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena maka seseorang hendaknya memperbanyak daripada salawat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam melebihi daripada hari-hari dia biasa bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena Rasul sallallahu alaihi wasallam menyatakan di dalam hadisnya, Sya'ban adalah bulanku, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fi Sya'ban unzila 'ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayah hiya ahabbu ilaihi min man tala'at alaihi asy-syams. عندما نزلت أصبح مسرورا وكان صلى الله عليه وآله وسلم إذا سر فكأن وجهه قطعة قمر بل أضوأ من القمر صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، فأنزلت عليه قوله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Dan perlu kita ketahui bahwa sesungguhnya di bulan Sya'ban adalah bulan diturunkannya suatu ayat yang bagi Rasul sallallahu alaihi wasallam sangat menggembirakan, lebih menggembirakan daripada terbitnya matahari. Dan sesungguhnya
Nabi SAW adalah seseorang yang apabila gembira, tampak wajah gembira itu pada diri Rasul SAW seperti bulan purnama, bahkan lebih terang daripada bulan purnama. Apa itu ayat tersebut? Ayat itu adalah firman Allah Subhanahu wa taala, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala dan para malaikatnya bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kalian salawat dan salam kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa khataba alladhina amanu faman ya'bur alaihi ism an-nabi wa la yusalli 'ala an-nabi فكأنه لم يدخل في خطاب الذين آمنوا أو يكتب اسم النبي ولا يصلي على النبي فكأنه لم يدخل في الذين آمنوا أو ينهى عن الاجتماع للصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم فكأنه لم يدخل في الذين آمنوا. Maka Allah Subhanahu wa taala mengajak berbicara kepada orang-orang yang beriman. Ikhwan rahimakumullah, siapa yang disebut nama Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, seakan-akan tidak masuk dalam khitab yang dimana Allah ajak bicara di situ orang-orang yang beriman. Siapa yang menulis nama Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tidak bacakan salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, seakan-akan tidak masuk di dalam khitab. Nabi Allah Subhanahu wa taala mengajak bicara kepada orang-orang yang beriman. Siapa yang ada majlis di situ salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia enggan untuk hadir di dalam majlis tersebut, maka tidak masuk di dalam khitab. Allah ajak bicara kepada orang-orang yang beriman untuk bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. واجتماعات للموالد واجتماعات الصلوات إنما هي استدعاءات لروح النبي محمد سيد السادات، فإذا حضرنا في تلك المجالس علينا بالأدب واستحضار عظمة النبي محمد عند رب محمد. عندما نصلي على محمد نجد ثمرة الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Ikhwan rahimakumullah, tidaklah kita berkumpul di dalam majelis-majelis maulid ataupun majelis-majelis salawat, tidak lain itu adalah suatu usaha untuk kita mendatangkan ruh daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam majelis tersebut. Maka seseorang yang hadir di dalam majelis semacam ini hendaklah beradab dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam, beradab dengan Allah Subhanahu wa taala, karena majlis ini adalah majlis yang mulia dengan kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فمن أتى بعد اسم النبي لفظا أو كتابة بحرف صاد أو صاد لام عين ميم أو إسآو لم يكن من المصلين على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Barang siapa yang menulis nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi kemudian dia menulisnya setelah itu dengan perkataan, kalau dalam bahasa Indonesia hanya dengan kata-kata SAW, maka apabila dia tulis semacam ini bukan termasuk orang yang telah bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فإن أول من ابتدع ذلك شلت يده عندما كتب عند اسم النبي صاد أو صاد لام عين ميم ويدخل في ذلك إسآوي، حرم نفسه فضل الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وأساء الأدب مع النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Sesungguhnya orang yang pertama kali menuliskan daripada setelah nama Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau dalam bahasa Arab dengan tulisan shad saja atau kemudian ditambahkan shad lam mim, atau dalam bahasa Indonesia dengan kata-kata SAW, sesungguhnya orang yang pertama kali melakukan semacam itu tangannya menjadi lumpuh
karena tidak beradab dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ikhwan rahimakumullah, seseorang hendaknya menuliskan setelah nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan lafaz sallallahu alaihi wasallam agar tidak mendapatkan keharaman berkat salawat Nabi sallallahu alaihi wasallam. وقد قال صلى الله عليه وآله وسلم من صلى علي في كتاب ما زالت الملائكة تصلي عليه ما دام اسمي في ذلك الكتاب وفي رواية ما دامت اسمي في ذلك فالملائكة تستغفر له. Dalam satu riwayat disebutkan bahwa sesungguhnya siapa yang menuliskan nama aku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di dalam suatu kitab, maka sesungguhnya para malaikat Allah subhanahu wa ta'ala bersalawat kepada orang tersebut. Dalam riwayat yang lain, para malaikat beristighfar kepada orang tersebut selama tulisan nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetap ada di dalam kitab itu. فأكثروا من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم فإنها الأمان من البليات والمصائب والفيروسات وهي الفكسين الحقيقي لمن أكثر من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم داخل في ذلك الأمان بشهادة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Maka hendaknya kita memperbanyak salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena sesungguhnya salawat itu merupakan suatu keamanan bagi kita dari berbagai macam musibah, suatu keamanan bagi kita dari berbagai macam virus-virus yang ada semacam ini. Dan sesungguhnya itu adalah vaksin yang hakikah sebagaimana yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan kita bersalawat, maka insyaallah akan menjadi keamanan bagi orang tersebut. كان السلف الصالح يستعدون لرمضان من رجب وشعبان، يستعدون لرمضان الذي فيه ليلة الغفران ليلة القدر، من وفقه الله لشهودها فكأنما عبد الله في 1000 شهر. Dan hendaklah seseorang kita tahu bahwa sesungguhnya para salaf kita terdahulu mempersiapkan untuk masuk di bulan Ramadan dari sejak bulan Rajab, dari sejak bulan Sya'ban, untuk kemudian menghidupkan malam-malamnya dengan ibadah di bulan Ramadan. Karena sesungguhnya di bulan Ramadan ada malam Lailatul Qadar, yang siapa yang menghidupkan di malam tersebut dengan beribadah, maka orang tersebut seakan-akan beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala 1000 bulan lamanya. ويجتهد العبد أن يكون من الذين يغفر لهم في ليلة النصف من شعبان، فإنها ليلة يغفر فيها للمؤمن إلا لأصناف لا يدخلون في المغفرة في ليلة النصف من شعبان. Hendaklah seseorang berusaha untuk mendapatkan dirinya sebagai orang-orang yang diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala di malam nisfu Sya'ban. Karena sesungguhnya di malam nisfu Sya'ban Allah berikan ampunan kepada hamba-hambanya, kecuali terhadap beberapa kelompok orang yang mana mereka tidak masuk untuk mendapatkan ampunan dari Allah subhanahu wa ta'ala. من أولئك الأصناف الذين لا تشملهم المغفرة عاق لوالديه وقاطع الرحم. Siapakah orang-orang tersebut yang tidak mendapatkan maghfirah, ampunan di malam nisfu Sya'ban? Yaitu yang pertama adalah orang yang durhaka kepada kedua orang tuanya, dan yang kedua adalah orang yang memutuskan tali silaturahim. فإن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول لا تنزل الرحمة على قوم فيهم قاطع رحم فكيف بالقاطع نفسه. Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa Allah subhanahu wa ta'ala tidak akan turunkan rahmat dalam suatu kaum, di situ ada orang yang memutuskan tali silaturahim. Bagaimana keadaannya terhadap orang itu sendiri yang memutuskan tali silaturahim? ومن الأصناف
الذين لا تشملهم المغفرة من كان في قلبه شحناء أو بغضاء على أحد من إخوانه المسلمين. Termasuk orang-orang yang tidak mendapatkan ampunan di malam nisfu Sya'ban adalah orang yang ada di dalam hatinya kebencian terhadap orang-orang muslim. وقد قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم لقد دب إليكم داء الأمم قبلكم. ما هو داء الأمم؟ قال الحالقة. لا أقول حالقة الرأس بل حالقة الدين. ما هي حالقة الدين؟ البغضاء والشحناء. Nabi SAW telah mengingatkan di dalam hadisnya bahwa sesungguhnya telah hinggap pada diri kalian penyakit yang ada pada umat-umat sebelum kalian. Nabi SAW menyatakan bahwa itu akan mencukur seseorang, tapi Nabi SAW mengatakan itu bukan mencukur rambut seseorang, tetapi akan mencukur agama seseorang. Apakah sifat tersebut? Apakah penyakit tersebut? Penyakit itu adalah asyahna wal baghdha, permusuhan di antara sesama muslim. Fa innal insan ma dama qalbuhu bidh-dhulmati mal'an ba'idun 'an al-ittisal billah wa bihabibillah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karena sesungguhnya seseorang yang ada di dalam hatinya kegelapan, maka orang tersebut jauh dari Allah Subhanahu wa taala, jauh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. لأن الله سبحانه وتعالى لا ينظر إلى الصور بل ينظر إلى القلوب، فالقلوب هي محل نظر الله، فمن راقب الله اهتم بمحل نظر الله وبنظافته. Seseorang hendaknya tahu bahwa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak melihat rupa seseorang, tetapi yang dilihat hati seseorang. Maka ikhwan rahimakumullah, hati adalah tempat pandangan Allah Subhanahu wa taala. Maka perhatikan bagaimana kita bersihkan diri kita, hati kita, sehingga menjadi tempat pandangan Allah. Ila li sayyidatna Aisyah sifi lana Rasulullah, qalat wayhakum أما تقرؤون القرآن؟ كان خلقه القرآن وشيمته الغفران، ينصح للإنسان ويفسح بالإحسان ويعفو عن الذنب إذا كان في حقه وسببه، وإذا أضيع حق الله لم يقم أحد لغضبه صلى الله عليه وآله وسلم. Sahabat-sahabat Nabi SAW dan orang-orang tabi'in menanyakan kepada Sayyidatuna Aisyah tentang sifat Rasulullah SAW. Maka Sayyidatuna Aisyah menanyakan kepada mereka, apakah kalian tidak baca Al-Quran? Sesungguhnya akhlak Nabi SAW adalah Al-Quran. Beliau adalah orang yang pemaaf, beliau adalah orang yang lapang dadanya, dan beliau SAW hanya marah apabila berkaitan dengan hak Allah Subhanahu wa taala, tetapi Nabi SAW memaafkan apabila orang tersebut kurang di dalam haknya terhadap diri Nabi SAW. Mudah memaafkan Nabi SAW. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam jalisun fil masjid yuhaddithu ashabahu ka'annahu al-qamar بين النجوم الزهر صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، فبينما هو يحدثهم إذ قطع حديثه وقال لهم سيدخل عليكم رجل من أهل الجنة من هذا الباب، وأشار إلى باب في المسجد. Rasulullah SAW pada satu saat sedang duduk bersama dengan para sahabat Nabi SAW. Tampak Nabi SAW seperti bulan purnama di antara bintang-bintang yang bercahaya. Ikhwan rahimakumullah, Rasulullah SAW kemudian menjelaskan, mengatakan kepada mereka para sahabatnya,
bahwa sesungguhnya akan datang dan akan masuk dari pintu ini seorang penghuni surga, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. فبقي أصحاب النبي ينظرون إلى ذلك الباب فدخل رجل لا يعرف بكثير علم ولا كثير عبادة، دخل المسجد فتعجبوا بتبشير النبي محمد له بالجنة. ثم في ثاني يوم كانوا مجتمعين حول النبي محمد وقطع حديثه وقال لهم سيدخل عليكم رجل من أهل الجنة من هذا الباب. فدخل ذلك الرجل نفسه، تعجبوا. في اليوم الثالث يحدثهم النبي محمد صلى الله عليه وسلم سيدخل عليكم رجل من أهل الجنة من هذا الباب، ودخل ذلك الرجل نفسه. فتعجب أصحاب النبي محمد، أي عبادة وأي عمل صالح يفعل هذا الرجل، حتى شهد له النبي محمد صلى الله عليه وسلم بالجنة 3 مرات. Kemudian para sahabat menanti siapa yang datang. Ketika itu kemudian datang seseorang yang tidak dikenal sebagai seorang yang banyak ilmunya dan tidak banyak ibadahnya. Pada hari yang kedua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga semacam itu, duduk bersama dengan para sahabatnya. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam memutuskan pembicaraan tersebut seraya mengatakan akan masuk dari pintu itu seorang penghuni surga dan masuklah orang yang kemarin. Dan itu terjadi pada hari yang ketiga. Nabi sallallahu alaihi wasallam tetap saja mengatakan akan masuk ke dalam pintu masjid ini seorang penghuni surga dan orangnya adalah sama. Apa yang dikerjakan oleh orang tersebut hingga mendapatkan kesaksian dari Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai penghuni surga. فتتبعه رجل من الصحابة ليعرف بيته فعرف بيته وعلمه فلما كان الليل طرق داره بابه فقال يا أخي إنني بيني وبين أبي شحناء وأريد أن أبيت عنك الليلة وما مقصود إلا ليراه أي عمل يقوم به في آخر الليل. Kemudian ada seorang sahabat berusaha untuk mengetahui keadaan orang tersebut dan mengetahui rumahnya. Setelah tahu pada malam harinya, dia kemudian mengetuk pintu rumah tersebut dan kemudian mengatakan kepada sahibul bait bahwa sesungguhnya saya ada perselisihan dengan orang tua saya, terpaksa saya minta izin untuk menginap di rumah kamu. Tidak lain yang diinginkan adalah untuk mengetahui apa ibadah yang dikerjakan oleh orang tersebut pada malam harinya. فطال طول الليل يراقب ذلك الرجل ما نام، فإذا الرجل طول الليل نائم حتى قبيل الفجر قام وتطهر وصلى لله ركيعات، فلما أذن الفجر خرج للصلاة مع النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Maka orang itu masuk ke dalam rumah yang mendapatkan kabar gembira ini, dan malam tersebut orang itu tidak tidur memperhatikan keadaan orang itu bagaimana malam harinya. Ternyata orang tersebut malah tidur di malam harinya dan bangun hanya sebelum fajar. Beberapa rakaat dia kerjakan lalu pergi sholat subuh bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. ثم استأذنه أن يبيت عنده ليلة ثانية فراقبه طول الليل فهي كالتي قبلها، ثم استأذنه أن يبيت عنده ليلة ثالثة فراقبه طول الليل فكانت كالتي قبلها، فتعجب ذلك الرجل فكان في الليلة الرابعة قال يا أخي إنه ليس بيني وبين أبي شحناء لكني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول سيدخل عليكم رجل من هذا الباب 3 مرات فكنت أنت الداخل في ال3 المرات فأردت أن أتعلم منك العمل الذي تعمله بينك وبين الله سبحانه وتعالى. Maka kemudian pada malam yang keduanya beliau minta izin untuk menginap lagi, dan dia perhatikan keadaan orang tersebut ternyata sama, tidak berubah dari malam sebelumnya. Dan juga pada malam yang ketiga seperti itu pula, hingga akhirnya pada malam yang keempat orang tersebut, sahabat ini mengatakan sejujurnya kepada sahibul bait,
seraya mengatakan bahwa sesungguhnya sebenarnya saya dan ayah orang tua saya tidak ada perselisihan. Hanya saja saya dengar Rasulullah SAW mengatakan bahwa kamu termasuk penghuni surga, dan saya berusaha memperhatikan apa yang kamu kerjakan malam-malam itu. Faqala ya akhi, laysa 'indi min al-'amal illa ma ra'aytahu, ma hunaka 'amalun akhar satartuhu 'alayk, lakinni idza awaitu ila firashi توجهت إلى الله سبحانه وتعالى وحاسبت نفسي، فإن كان علي لأحد مظلمة ذهبت ورددت الحق له وطلبت العفو والمسامحة ممن آذيته، ممن اغتبته، ممن وقعت مضرة عليه مني، وإن كان الحق لي على أحد سامحته لله. Orang tersebut mengatakan bahwa sesungguhnya amal yang kamu lihat itu saja, nggak ada tambahan, nggak ada yang lain. Hanya saja aku ketika kemudian mau tidur, aku hisab diri aku sendiri. Apabila aku dapati aku telah berbuat suatu kesalahan, kezaliman kepada seseorang, maka aku pergi ke rumahnya dan aku berusaha minta halal dan minta maaf kepadanya. Tetapi apabila ada orang berbuat salah kepada aku, maka aku maafkan karena Allah Subhanahu wa taala. فكل ليلة أنام وليس في قلبي حقد ولا حسد على أحد ولا شحنة ولا بغضاء ولا أضمر الغل والغش على أحد، أنام كل ليلة وقلبي صافي عن جميع المسلمين. Maka beliau katakan bahwa sesungguhnya tidaklah aku tidur di malam hari, aku tidak membawa rasa dengki, rasa hasad, rasa benci kepada siapapun. Aku tidur dalam keadaan hatiku bersih dari permasalahan perselisihan kepada siapapun kaum muslimin. Qala as-sahabi bihadha al-amal alladhi istawjaba laka shahadat an-nabi bil jannah, hadha al-amal la yastati'uhu akthar an-nas lian akthar an-nas yaghlibhum al-waswas al-khannas. Maka sahabat mengatakan, inilah amal yang sesungguhnya kamu sebab amal tersebut kamu mendapatkan kesaksian dari Rasul sallallahu alaihi wasallam bahwa kamu sebagai penghuni surga. Amal yang semacam ini tidak mampu dilakukan oleh semua orang, hanya orang-orang tertentu yang bebas daripada bisikan-bisikan syaitan. Fa inna syaitan yadkhulu 'ala al-insan ويحرمه من فضل الله ومن رحمة الله. بماذا؟ بخصلة هو لم يتنبه لها، بحقد أو حسد أو بغضاء في قلبه، حرمه من خير كثير ووقع في شر كبير وهو لا يدري. Sesungguhnya syaitan masuk dalam hati seseorang dengan suatu bisikan-bisikan yang dia tidak merasa bahwa sesungguhnya bisikan-bisikan syaitan ini adalah bisa mengharamkan banyak karunia Allah Subhanahu wa taala. Apa itu? Dia akhirnya mempunyai rasa dengki kepada seseorang, rasa hasad kepada seorang muslim, rasa permusuhan kepada muslim yang lainnya. Maka ikhwana rahimakumullah, ketahuilah bahwa sesungguhnya hal-hal semacam ini bisa mengharamkan daripada kebaikan Allah, karunia Allah Subhanahu wa taala yang besar. Wa ma ilaj dzalika kullu man aradta an tadhhab ma fi qalbika ala ahad min hiqd aw baghdha aw hasad an taqum fi awqat al-ijabah wa tad'u liman tahsuduhu wa tad'u lahu bil khair in samaha لسانك بالدعاء له من قلبك فإنه يذهب ما بك. لكن ما أظن أن الشيطان يسمح لقلب إلا قلب قد اصطفاه الله سبحانه وتعالى للاتصال بنور حبيبه محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
Apa obatnya daripada penyakit-penyakit tersebut? Obatnya tidak lain kita berusaha bangun di waktu-waktu yang mustajab. Kita doakan siapa yang kemudian ada di dalam hati kita hasad terhadap orang tersebut. Kita doakan dengan sungguh-sungguh dari dalam hati kita, minta kepada Allah Subhanahu wa taala kebaikan kepada orang yang kita hasad terhadapnya. Maka ikhwan rahimakumullah, hal yang semacam ini tidak akan bisa dilakukan kecuali orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. فخير ما نستقبل ليلة النصف من شعبان ونستقبل رمضان هو التوبة الصادقة والإصلاح بيننا وبين الناس وصفاء القلوب. Maka ikhwan rahimakumullah, selain kita kemudian menyambut daripada kedatangan malam nisfu Sya'ban, maka kita juga menyambut daripada bulan Ramadan dengan hati yang bersih, dengan hati yang kemudian tidak ada rasa dengki kepada seseorang. Itulah sebagai sarana untuk kemudian kita masuk di bulan Ramadan. ومن الأسباب التي توفقك للتوبة وصفاء القلب الإكثار من الصلاة على الحبيب محمد ومن الإكثار من الاستغفار. Dan kita tidak lain menyambut bulan Ramadan dengan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu kemudian selain itu kita memperbanyak daripada salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. تكون في أمان من وساوس الشيطان وفي أمان من أذية الإنس والجان. Seseorang apabila memperbanyak salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan menjadi keamanan bagi dirinya dari bisikan-bisikan syaitan, aman dari gangguan manusia dan gangguan jin. وفي أمان من الفيروسات والبليات. Dan aman pula daripada virus-virus ini dan juga aman daripada balaknya. فلو صبت السماء مطر من الفيروسات كان ذلك المكثر من الاستغفار والصلاة على النبي المختار في أمان لا يمسه شيء مما خاف منه الناس بشهادة سيد الناس محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Sesungguhnya apabila turun hujan, hujannya bukan hujan air, tapi hujannya adalah hujan virus, maka orang yang banyak beristighfar, orang yang banyak bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam akan aman daripada terkena virus. Karena itulah yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam sabdanya. Allah yaj'alna wa iyyakum fi aman min jami'il baliyat wal adhiyat wa bil hirz al makin min adh-dhunub wal khati'at. Semoga Allah Subhanahu wa taala jaga kita daripada berbagai macam musibah, daripada berbagai macam bala. Amin amin ya rabbal alamin. Barak lana lakum fi baqiyati Sya'ban wa yuballighna Ramadan wa 'ina fi 'ala as-siyam wal qiyam wa yaj'alna min 'utaqa'i wa nuqada'i min an-niran wa yuwaffiqna fihi lil ikthari min tilawati al-Qur'an. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala berkati daripada bulan Sya'ban yang tersisa ini, dan insyaallah Allah sampaikan kita di bulan Ramadan dapat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan qiyam kita, puasa kita, amal-amal kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Barik fi hadzal majlis wa fi taqtimi wa tajtami'un insyaallah marratan thaniyah fi iftitahi wa antum fi atam as-sihhat wa atam al-afiyat wa يبارك liman kana sababan في هذا الجمع يجعله إن شاء الله موفقا للخيرات ويبارك فيه وفي أرزاقه وفي أولاده وفي ذريته يجعلهم من الموفقين لفعل الصالحات المتبعين للنبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم سيد السادات. Semoga Allah berkati majlis ini dalam khitam di bulan Sya'ban ini, dan insyaallah kita dipanjangkan umur kita dalam keadaan sehat walafiat, dalam majlis yang insyaallah kita buka di bulan Syawal dalam keadaan perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala, dan Allah berkati pula yang menjadi sebab adanya majlis ini Bapak Sumarno. Semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kebaikan kepada dirinya, keluarganya dan keturunannya. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma ya man wafaqaha al-khair wa an'am alayhi wa waffiqna al-khair wa anna alayhi. Allahumma inna nabatu ni'matik fala taj'alna hasada ni'matik. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا مالك الدنيا والآخرة
اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، تفرقنا من بعد تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مأزورا ولا مأثوما يا رب العالمين. ووفقنا لكل ما يرضيك عنا وحين حياة طيبة، جبنا عما يؤذينا في ديننا ودنيانا، صلنا على عدوك وعدونا، تولنا بولاك واحمنا بحماك برحمتك يا أرحم الراحمين. وأطل أعمارنا في طاعتك وطاعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، واجعل آخر كلامنا بعد انقضاء آجالنا قول لا إله إلا الله. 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 محمد رسول الله. محمد رسول صلى الله. الله عليه وآله وسلم. اللهم ثبت علما في قلوبنا واغفر بها ذنوبنا واصلح بها قلوبنا وقوالبنا ونور بها بيوتنا ونور بها قبورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. والطف بنا وبالحاضرين والناظرين والسامعين بلطفك الذي وسع أهل السماوات والأرض، لطفك الخفي يا الله يا رحمن، إنك قلت وقولك الحق. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.